sisebancane kodwa yasinceda kule ndlela. Namhlanje ngizothi bomakoti kuyahlaleka ngoba sezikushaya kodwa kuyahlaleka kule ndawo. Uthi umhlabelelo ubhalwe kahle uyema nathi akawucisha umlilo aphinde bazalwana angene nathi emlilweni. Haleluya. Hayi Nkosi, ebumandi ukusindiswa, kumnandi ukusindiswa abantu abasha. Haleluya. Angazi banamzuzu bengumama uZulu. Haleluya. Mama uZulu namhlanje lihloniphekile kuthiwa ngumama. Damkela ubumama ke namhlanje. Thena malumekazi mayinixeleke sithi mshana yo. Ndathi malumekazi anawo amandla. Wathi mntanami zokuhlalisa emkhulekweni. Kodwa uThixo uncedile. Ngeke ndathi ngisahleli ndanilukela umhlabelelo. Afika umhlabelelo oshoyo. Don't let usho bazalwane. Ukuma inkosi mayina. Qada yonke into. Bazalwane. Ixesha, kuthiwa ixesha. Haleluya. Asiphuthume kwiBhayibheli zethu. Phaya kwiSikhilelo. Chapter 3 verse 8. Haleluya. Xola. Haleluya. Phaya kubizwa ngegama isambulo. Ngiyaxolisa abazali bami. Phela siphuma. Isambulo chapter 3 verse 8. Haleluya. Ngathi ngisathetha nabantu baseligwijini. Haleluya. Phela siyakhuzwa masiphambuka. Haleluya. Siyakhuzwa sibonga umakoti. Uthiwa uphumile endleleni. Haleluya. Funeka ukwazi inyawo lakho uba linyathela ndawo. Noma selithi linyathele emaveni, utyhoboze. Sezikushaya. Sebekushiya wedwa. Sebekulahlile ifemeli. Kodwa ibangathi ufakile ivulo. Awufa kwanto. Mamele lento yaqala ukubizo walibizelwayo. Haleluya. Bangathi xa bethi izokwenzela abantwana amasiko nawuye. Ngoba usithiwa kwenza amasiko. Kodwa wenyulo wathelwa ngegazi. Ebesifela. Wasifela wancama indodana kukuphela kwayo. Amen. Namangathoma ncama bami abantwana ngabancane. Nobancane. Kodwa yena waba nesibindi sokuncama indodana yakhe kukuphela kwayo. Haleluya. Ngicela ungifundele. Haleluya. Isihloko sithi uphawu lwabantwana bakaNkulunkulu. Lokhu Johana zokulobela ingelosi yebandla laseSardis nasePhiladelphia naseLaodicea. Uverse 8. Ngiyayazi imisebenzi yakho. Bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongenakuvalwa umuntu. Ngokuba unamandla amancane. Kanti waligcina izwi lami. Kawuliphikanga igama lami. Nkosi, cela ithandaze sisi. Baba izwi lakho leli liphilile linamandla. Khuluma ngalo silalele ngokukholwa egameni likaJesu. Amen. Ebazalwane. Sibekiwe kule ndawo. Asithathwanga apho sithathwe khona uThomas zodlala. Haleluya. Yayazi imisebenzi yethu osithathele yona azosibeka kule ndawo.
ngalivimbi icebo lakhe. Icebo lakho ungalivimbi ngoba ngovimba icebo lakho uvimbela yena, uvimbela uThixo. Thixo mvimbelayo. Thixo uyagqobhozela icebo lakhe. Alivinjwa noba ngubani. Kodwa labantu liyavinjwa, lingcwatywe. Phele ngani. Kodwa likaThixo alivinjwa. Ngizothi mama, tata, bhuti, sisi, namhlanje sibekele uchago. Noba ujongene nani na esikolweni, noba ujongene nani na emsebenzini wakho, noba ujongene nani na efemelini yakho, kodwa sibekele uchago. Noba izinto zibona zingakakhanyi, kodwa usalivulile uchago. Usazongena nathi. Hallelujah. Usazongena nathi awenze umsebenzi. Alenze icebo lakho sibizele lona. Aqhobhoza kwamanzi amaninzi. Hallelujah. Hey Nkosi. Qoba kumhlabela. Othi singayaphuma sisuka kuwe. Siyashona phuma sisuka kuwe. Sokhala kuba masingaphi kuwe. Jesu. Singayaphi masingasuka kuye. Singashona phi masingasuka kuye. Ngoba sibiziwe. Sibiziwe kule ndawo. Sekumnyama sesikunetha. Sibiziwe bomakoti. Sibiziwe bomama. Ngoba imishado iphenduke. Iphenduke ungazi uba uzophuma ubhekephi. Uthi usibuze uba uphi nalo Thixo. Mangizohlala phansi ngifuna ukuthi bomama sinayo indawo yokhaya. Amen. Sinayo indawo yokhala. Sesithandulula zonke izinto ezizithweleyo. Funeka kume thina. Yekumotata uzomathina. Masiyekelelo tata khona izolunga. Hallelujah. Amen. Sithi imboko kodwa efuneka imini. Uthi noma uxakene neluhambo yokhala. Yohlanganyelana nabamnyama. Ithwalisani imithwalo